Pagiramdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pagatindir kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. Hearts so filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me, your wondrous art. Change the joy by every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me, your wondrous art. Change the joy by every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus,
who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di minasabutan ang sinautoban sa imong kabuutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig at tiginitan. Nagdadakula sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang na nga ipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunya 9 sa enat na semana nin Quaresma. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Ong family. Thanksgiving offered by Joey and Arby. Thanksgiving for the gift of life of Edith Manila, offered by Nit Celerio. Special intention for good health of Irene, offered by Messenbird family. Special intention offered by Aldian Esbo,
offered by Sarsabo and family. Special intention for guidance and to qualify as teacher in DepEd, offered by Eric Jan Araojo. Special intention for examination, offered by Carla May Almonte. For board exam, offered by Irish Sena Cruz. Special intention for Obaldolitas Fast Recovery, offered by DWHS Batch 78. Para sa kapahingaloan ka mga minasunod na kalag, Guillermo Jr., dulot kan Tacorda, ni Gilbert Tacorda. Para Kilari, dulot ni Joey Asin RB. Para Kibeda, dulot kan ni Nomination and Family. Para Kidelia, dulot kan Reducto Family.
Sa liwat, Diyos marhay na aga sa inagabos mga tugang. Matinog na po ang gabos, asin awiton yato an awit sa pagpuon. Madyasing tumulong sa Diyos ipagkamot sa iyamang sarapan sa Diyos sa tuyang Ama. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, saro sa tulong harigi kan Kwaresma, iyo an pagpangadji. Sa pagpangadji, kaibata ang mga santo, arog ni Saint Jude. Sa misang ini, pinapagirumduman kita kan simbahan na pararumon ang relasyon sa mahal na Diyos sa paaginin sigisiging pagpangadji. Puunanta ang selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan, nagsasarig na ang mahal na Diyos, mainataman kan sa tong pangangaipo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, tawan sa mo an Espiritu nindanay na pagmidbid, asin urog na paghidali sa paggibo kan mga bagay na matanos, tanganing makayaming mabuhay susog sa imo, tadai kami mabubuhay kun mayo ka. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Esther. Si Reyna Esther, huli kan dakulang pag-alaman na uminabot sa iya, nagpaampon sa kagurangnan. Namibi siya sa kagurangnan Diyos ni Israel, sa mga tataramo na ini. Kagurangnan ko, hade, madya sa pagtabang sako, hulita ako sa nangsaro. Mayo nin makakatabang sako, kundi ika, huli tana sa pag-alaman ang sakuyang buhay. Sa laog nin sakuyang harong, puon na ako namundag, ipinagtukdo na sa gabos na mga banwaan, pinili mo kagurangnan an Israel. Asin sa gabos na mga tao kaidtong panahon, pinili mo an samong mga magurang na maging sa imong pamana sagkod paman, asin ta inutob mo sa sainda an sa imong panuga. Girumduma kami kagurangnan, magpahiling ka sa panahon na kami nasa pagtios. Tawi ako nin kaisugan o hadi nin mga Diyos, asin kagrugaring nin gabos na kapangyarihan. Bugtakinin mahamis na pananaramon ang sakuyang nguso kung ako makiatubang sa liyon. Gibuha ang sa iyang puso maungi sa samuyang kaiwal. Tanganing ini asin ang gabos na kairiban niya, makaabot sa saindang kasagkoran. Ligtasan kami kan sa imong kamot, madya sa pagtabang sako. Hulita ako sa nangsaro, asin mayo ako nin mabibirikan, kundi ika kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo, kagurangnan, sinimbag mo ako. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako.
Magpapasalamat ako sa imo kagurangnan sa bilog kong puso, sa atubang nin kaanghelisan, mag-aawit ako kan sa imong kaumawan. Maglilingkod ako sa imong banal na simbahan, papasalamatan ko an sa imong ngaran. Sa aldaw na ako nagapod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Papasalamatan ko an sa imong pagkaherak asin katotoohan. Hulita pinag-urog mo sa gabos an sa imong ngaran asin panuga. Sa aldaw na ako nag-apod, sinimbag mo ako. Asin pinakusog mo an sakong kalag. Sa aldaw na ako nagapod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Huhunaton mo an sa imong kamot asin ililigtas mo ako. Uutubonin kagurangnan an katuyahan na ini para sa sako. An pagkamuot nin kagurangnan magdadanay sagkod paman. Di imo pagpabayaan o Diyos ang lalangnin sa imong kamot. Sa aldaw na ako nag-apod sa imo kagurangnan, sinimbag mo ako. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Maghagad, asin kamo tatawan. Maghanap, asin sa indong makukua. Magtuktok, asin kamo bubuksan. Hulitaan naghahagad, minaako. An naghahanap, makakakua. Asin an nagtutuktok, binubuksan. Sisay sa indo an matao nin gapo, kunan sa indong aki, naghahagad nin tinapay. Sisay an matao nin halas, kun sira an hinahagad. Kun kamo na mga maraot, mataong marhay na bagay sa indong mga aki, an sa indo pa daw na ama sa langit, an dai matao kaiyan sa gabus na naghahagad. Kaya, gibuhon nindo sa iba, an buot nindong gibuhon ninda sa indo. Hulita ini an katukduan kan tugon, asin kan mga propeta. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ano pong ginigibo nindo pag siging tuktok, tapos dai ka mo pinagbubuksan? Ang ibang tao, pag dai binubuksan, kukusgan ang pagtuktok. Baad dai lang nadadangog sa laog. Tanganing mapiritan magbukas ang yaon sa laog, kusgan ang tuktok. Ang iba siguro, makatok sagkod magkurulog ang kamot ninda, magdurugo ang kamao. Pero ang iba, mapundo na sana sa pagkatok, kung dai talaga nagbubukas, baka warang tao sa laog. O baka nagbubungog-bungogan ang tao sa laog. Mahalik na sana. Habo man magbukas, bayaan na.
prayer feels like knocking on heaven's door. Kita man pag nagpapangadji, garo man nagtutok-tok sa langit, minsan madalion buksan ang pintuan, pero kadakol na bisis, haluyon na kitang kakakatok. Madurugo na ang kamot, kakakatok. Maitumon na ang mga tuhod, kakaluhod sa pangadji. Experience ta ini ng mga deboto ni St. Jude. Experience ta ini na pabalik-balik sa pangadji. Sa laog kan Kwaresma, igwa kitang tulong armas, tanganing magtalubo, asin makaarog ki Jesus. Prayer, fasting and abstinence, and almsgiving, charity. Pero ngunya na aldaw, ang tutok kan mga babasahon, first reading, the psalm, and the gospel are all speaking about the same thing, to deepen our prayer life. Nagkakatok kita sa langit dahil naghahagad nin mga biyaya, maumayan, malinawan sa sarong desisyon, giyahan sa sarong bagay na daiaram ang gigibuhon, nagkakatok ta naghahagad nin oportunidad, nagkakatok ta naghahagad sa Dios nin katuninongan. Pero kung minsan garo haluyon magbukas si Lord, ano po? Lord, buksi man po. Kaya ang sabi kan kagurang nandig di sa Ebanghelyo, and this is something very familiar to us, we have memorized it in our hearts. Ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and the door will be opened to you. Ask, seek, knock. Aminon ta po, masakiton po ang hinahagad niya. Sometimes it takes a lot of patience and humility to ask and to seek and to knock, lalo na kung daiman nagsisimbag. Napapagal kita kakapangadji, kakaluhod, tagaro daiman nagdadangog. Kung minsan pa, no, yaon sa disposisyon an kapagalan, nagpapamibi kita, nagaroan paghiling sa mahal na Diyos sa rong vending machine. Lord, nag-input po ako, dapat may output. Lord, naglimos po ako, naghulog po ako nin barya, nagpamisa po ako, nakasiyam na po ako. Baka pwede mo namang ibigay yung hinihingi ko. Sometimes we look at God like a vending machine, that because I gave something, I need to receive something. We call this kind of relationship transactional. Transaksyon ang relasyon sa Diyos. Nagtao ako, nagtaya ako, dapat may balos. Takundai, matampo ako, madadagit ako, o dahil na ako matubod sa Diyos, baka walang Diyos, kaya walang sumasagot. Pero ang mensahe kan Ebanghelyo ngunyan, malinaw. Try and pray again. The lesson that Jesus is teaching us in this gospel is persistence. Notice that the verbs that he used, asking, seeking, and knocking, are verbs, words that imply continuous effort, sigisiging esperso, sigisiging paghinguwa. You don't pray and just stop praying. Daiman po kita pinapasakitan kan mahal na Diyos pag dai siya nagsisimbag. Ang kamautan, iyon na magrarom ang relasyon sa iya. This is a relationship, not a transaction. Sabi ni Jesus sa katapusan kan Ebanghelyo, sisay sa indo, an matao sa indong aki nin gapo, kun an hinahagad tinapay, o matao nin halas, kun an hinahagad sira. Wara pong magurang na magibo kaiyan sa sadiri niyang aki. And we also trust and believe na arog man kaiyanan sa tuyang Ama sa langit. Sinasabi niya ini dahil kung minsan, naghahagad kita nin mga bagay na bako taman talagang kaipuhan, o mga bagay na bako man talagang makakarahay para sa satuya. O kaya may hinahagad kita,
na daita aram makakaraot palan sa satuya, but God who sees everything refuses to give what could harm us. Aram kan mahal na Diyos kung ano ang best para sa mga aki niya. Kaya magtiwala na kung aram niyang makakarahay para sa imo, natakman tadai itatao. If the Lord knows that this will be for your good, why would He refuse your prayer? Sometimes we just have to wait to grow in a deeper relationship with Him. Kaya inipuan, imbitasyon sa satuya, ngunyan na Webes, mantang nagdedebosyon kita. What doors are you knocking on? Ano pong bagay ang haluyon mo ng hinahagad sa mahal na Diyos? O anong milagro ang hinahagad mo kuta na, pero sinukuan mo nata, di man tinatao. Jesus is asking us today, ask again, try again, knock again. Mabukas ang pintuan kung para sa satuya. Mabukas ang pintuan in God's way, in God's time. Magpamibi. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kagunangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, mahirak ka sa nagdudulok sa imo sa pagngayo-ngayo, asin sa pag-ako mo kan mga dulot mi, asin pamibi kan sa imong banwaan, biri ka ang puso mo, biri ka ang puso migabos pasiring sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spirito, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tanganing ikabalik sa mga aki mo, ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, na talingkas ang isip sa mga maraot na kamautan, pakinabangan ninda ang mga agisan ng bagay, tanganing magdayupot sa mga bagay na nagdadanay. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sin Angeles, sarabay kaming naguumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos si mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan.
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas yan ning tinapay, asing pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asing danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikaw magdatong. kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, paalawan nin mga parakasala. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tinawan kita ni Jesus nin modelo nin pamibi untaan sa iyang tataramon. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mayari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaon mo sa muyak ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagpatarahas sagot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
an katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong spirito, pakusugunta an buot kan kada saro, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan makasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang nagbukas kan pintuan nin langit. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan mako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Please kneel. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, namimibi kami.
Tanganing anurog ka banal na misteryo na tinao mo para sa pagpapusog kan samuyang pagbago, gibuhon mong bulong para sa mo. Ngunyan, asin sa maabot na panahon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ng mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nagabot po sa 20,226 pesos and 30 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 1,903 pesos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,174 pesos and 35 centavos. Siring man sa Marso 2, sagkod 4, aldaw ng Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ng 3 masses for the dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre niyaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya tong girumdumon. Ang Katiwala 1008, magkakaigwanin fundraising activity na may tema Sayaw ning Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Veritas, sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds ka nasabing aktibidad para po sa Andurog sa Eskwela Outreach Program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Asin siring man nagpuon na po kan nakaaging Biyernes ang pag-istasyon sa Cruz. Iniimbitaran po kamo na magsabay sa pag-istasyon kada Biyernes pagkatapos kan alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Maabot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 4,000 pesos, 1,700 pesos, duwang tig 1,000 pesos, tulong tig 500 pesos, asin 100 pesos, SAB 5,000 pesos, Marino Family 900 pesos, Sylvia Rico 500 pesos, Marbida 500 pesos, Naira Family 400 pesos, a devotee 200 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Pagirumdum po na sa aga Biyernes, gabus na Biyernes nin Kwaresma aldaw nin abstinensya, malikay kita sa aga nin pagkaon nin karne o anuman na buotang idusay para sa mahal na Diyos. Ang tuyo, madisiplinaan sa diri, tanganing magmaawot sa mga bagay na nagdadanay. Matindog po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imo spirito. pakiduko ang mga payo para sa bendisyon sa Kwaresma. Kagurangnan namimibi kami na magdatong sa imong mga aking nagngangayo-ngayo ang pagkahirak na linalauman ninda. Asin iwaras mo sa indaman sana ang langit nun mong mga kayamanan, tanganing maaraman ninda ang dapat hagadon, asin ang hinagad, akoon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maghigos sa pagpamibi. Salamat sa Diyos.